A croeso i sesiwn dawns ni. Ac heddiw, um, dyn ni'n mynd i bod yn gwneud syniadau ar y stori am y jiráff na allu ddawnsio. Nawr, gen i y fersiwn Saesneg fan hyn, ond be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i esbonio beth sy'n mynd ymlaen. So, dyn ni'n gallu gweld y jiráff yn trio dawnsio. Oh, da chi'n meddwl allan fy ni'n gallu trio hwnna cyn bo hir? O, dwi'm yn gwybod. Eisiau ni edrych beth sydd tu fewn yn y llyfr. So, fewn fan hyn, da chi'n gallu gweld, mae gennon ni Gerald y giraff. A da chi'n gallu gweld, o, mae'n edrych yn andros o boeth. Andros o boeth na. A dach chi'n gallu gweld y haul? Dach chi'n gallu gweld y haul fan'na? Mae'r haul yn y gornel fyny fan'na yn goleuo. Dach chi'n gallu agor eich breichiau fel yr haul? O, fel yna. Ardderchog. Dyn ni'n gallu gwneud eto. Ymestyn yr haul. A mae'r haul yn boeth, dio. O, dio'n eich chi chwysu? Yndi mae o. So allwch chi Och, tynnu'r chwys ffwr, neu tynnu'r chwys off rwy'n arall. Oh, gen i trio hwnna eto. So mae'r haul yn dod, a mae'n boeth. O, mae'r chwys yn dod. Mae'r chwys yn dod. Da chi'n meddwl bod Gerald yn chwysu? Ydych chi? Oh, can i weld. So be mae o'n dweud am Gerald? O, mae Gerald Yn dal, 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 jiráff yn dal, dal, dal. Ydych chi'n dal, dal, dal? Allwn ni eistedd dal, dal, dal? Na, na fel hyn. Ond dal, dal, dal. Allwn ni eistedd dal, allwn ni. Cefn syth, a esgus fel bod ni'n eistedd fel jiráff. So mae, gir, mae o'n jiráff tal iawn. A mae gen o gwddw hir tynne. Dych chi'n gallu ymestyn eich gwddw hir tynne a edrych ochr i ochr fel hyn? Ochr i ochr fel hyn. Fel bod chi'n edrych fyny i'r awyr. Neu edrych fyny at yr haul. Eisiau ni trio hwnna. So, dyn ni gwddw hir, so dyn ni'n dal, dal, gwddw fyny, nes i fyny. A ni'n edrych, ni'n gallu edrych o ochr i ochr. Fel hyn. Os dyn ni'n edrych ar yr haul, dych chi'n gallu cofio beth wnaethon ni'r haul? Dych chi'n gallu ymestyn eich dwylo allan. A be ni'n dweud am yr haul? O, mae'n boeth. Eisiau ni tynnu'r chwys off talcen. Neu tynnu chwys off talcen rwy'n arall. O, a gen i cofio'r gwddw hir na. So mae Gerald yn dal, dal, dal. A mae gen o gwddw hir tenne. Be arall sydd gen o? Ond mae pen gliniau fo yn bandi. O, ac o gen o goesau tenne. A ddim yn helpu. O, so di pen gliniau ni'n bandi? Allwn ni wneud penglin i ni'n farn di? Eisiau ni trio. So gen i fel. So allwn ni roi coes i ni fel yma ac dyn ni'n gallu chwifio peniglinio ochr i ochr ochr. Na be mae rhaid Jared yn wneud, dyn nhw'n cry iawn, maen nhw'n bandi. Achos bod o mor tal. Dych chi'n cofio? Dim ond tal, tal, tal. Cefn yn syth. A'r gwddw hir na yn edrych fyny o ochr i ochr. Ochr i ochr. Ochr i ochr. Ochr i ochr. A mae'r haul yn dod. Ymestyn y dwylo allan. Ymestyn. Gallwn ni wneud eto. Ymestyn yr haul yn dod allan. Allwn ni wneud y chwys. O, mae'r chwys yn dod ffwr. O, mae'n boeth. O, eisiau ni edrych wan beth ar y tudalen nesa. So, gen i weld beth lle mae Gerald yn mynd nesa. Gen i troi. O! O! Be mae o'n neud? Ydy o'n bita? Da chi'n gallu gweld o'n bita? Gen i weld. Oedd o'n dda iawn am sefyll yn llonydd ac gallu bwyta off y coed. Da chi'n gweld? Mae o'n bwyta off y coed. A be sgen i fanna? Pili pala. Mae pili pala di glanio fanna. Ydych chi gallu gwneud pili pala? Ydych chi'n gallu rhoi dwylo chi efo'ch gilydd a chwifio'ch dwylo fel bod chi'n pili pala'n hedfan? O, ardderchog. Di pili pala chi'n gallu glanio ar eich trwyn? Ydych chi'n pam gweld mae trwyn nhw? Ydy'ch pili pala gallu glanio ar eich pen-glin? Penglin chi. Ydy'ch pili pala gallu glanio ar eich bol? Allir glanio ar eich penglin arall? Ffordd arall allwn ni wneud pili pala, ni'n gallu troi croesi eich dwylo fel hyn, a wedyn bodio ei gilydd a neud pili pala fel hyn. O, bod o'n hedfan tuag at gwyneb na ni. Ardderchog. Ond di Gerald ddim yn mynd i bita pili pala. Mae'r pili pala yn mynd i hedfan i ffwr. O, nawr te, da chi'n meddwl da chi'n gallu esgus efo'ch gwddw hir i bita. Mama dros y deilen. Ww, ydy o'n flasus? Ydy o'n eich bol? Ww, ydych chi'n llawn? O, ydych chi? Ydych chi'n meddwl bod Gerald yn llawn? Nawr te, dyn ni'n cofio sut mae Gerald yn bod. Mae o'n dal, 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 sôn y cefn sydd, a'r gwddw hir, hir, yn edrych o ochr i ochr i'r ochr. Be oedd o'n edrych fyny at, at yr haul? A be mae'r haul yn neud? O, mae'r haul yn neud ni'n boeth. Da chi'n gallu tynnu eich chwys ffwr o'ch pen. Da chi'n meddwl, allwch chi gwneud o rwy'n arall. Ww, tynnu'r chwys ffwr. A dyn ni'n bara. Barod, be wnaethon ni weld ar y coeden? Y pili pala. Pili pala yn hedfan. Yn efo glandio ar y dail, do. A doedd Gerald ddim yn bita'r pili pala. Oedd o'n rhywbeth yn bita'r dail. O! Gen i weld beth sy'n digwydd ar y tudalen nesaf. Ond pam oedd o'n trio rhedeg o gwmpas? Mi oedd ei pengliniau fo yn baclo. A da chi'n gallu gweld mod i cwmpo. Mod i cwmpo. Swn i'n neud, da chi'n cofio beth wnaethon ni efo'r pengliniau? Cofio, mae'n mynd o, o, ochr i ochr fel hyn, ochr i ochr. A beth swn i'n neud, swn i'n cwmpo. O, cwmpo. O, allwn ni trio hwnna eto. A pengliniau mynd ochr i ochr, ochr i ochr, ochr i ochr. O, Cwmpo lawr! O! O, druan o Gerald. Dio'm yn gael llawer o lwc, neu dio pan mae'n trio mynd yn gyflym, yn gyflym iawn. Da chi'n cwmpo drosodd weithiau pan da chi'n mynd yn gyflym. O, gen i weld beth sy'n digwydd nesa. O, o, lle da ni? O, a da ni yn y jwngl. Da chi'n gallu gweld gyd o'r anifeiliaid? Da chi'n gallu gweld? Oh, dawns y jwngl. Oh, waw. Oh, gen i weld beth sydd yn. So mae yna llew. Oh, da chi'n licio llew? Da chi'n ofno llew? Na. Oh, pa sŵn mae llew yn neud? Oh, a di o'n mynd. Eisiau ni tri ar ôl tri. Un, dau, tri. Swn i trio fo eto. Un, dau, tri. Ardderchog. So mae gennon ni llewod. Chi'n gallu gweld? Chi'n gallu gweld y llewod fan hyn? Yn y cornel. Mae gennon ni zebra. Efo'r... Chi'n gweld pa lliw sydd yna yn y zebra? Ydy o'n pink? Ne. Be lliw ydy o? Gwyn A du! O! O! Be sy'n cuddio tu nôl, dych chi'n gallu gweld be di'r pethau gwyrdd ma fan hyn? Crocodile. O! Dwi'n gwybod be allwn i wneud i crocodile. O! Da ni'n gallu rhoi ein dwylo allan fel yna a mynd snap. O! Fel mae crocodile yn efo'i dannedd ydi o. Nhw'n agor eu ceg a snap. O! Agor ei ceg a snap. O, da chi'n gallu gwneud na fo'ch dwylo? Swn i'n gwneud ceg mawr, so ceg mawr a snap. O, ceg mawr a snap. O, swn i'n just rhaid rhai bech eto. Fi'n gallu gwneud un, dau, tri, snap. O, a wedyn dwy dwylo wedi gwneud un, dau, tri, snap. O, a'r crocodile mawr yn dod. Un, dau, tri, snap. O, Ardderchog. Da chi'n cofio'r anifail gyntaf nath ni weld? A'i llew oedd o? Ar ôl tri, sy'n ni'n gwneud sŵn llew. Un, dau, tri. Sy'n ni'n trio eto. Un, dau, tri. O, sy'n ni'n weld beth sy'n digwydd yn dawns y jwngl. O, be mae'n dweud? Nawr, bob blwyddyn yn Affrica, maen nhw'n dal Dawns y Jyngl, lle mae bob anifail yn dod i sgipio a pradio. Pransio! O, ydyn wir. A tro yma, doedd Gerald ddim isio dawnsio achos oedd o'n dweud bod o'n methu ac oedd o'n drist iawn ac oedd o fel achos bod ei pengliniau fo'n byclo trwy'r amser. O, oedd o'n drist, oedd o'n drist. Druan o Gerald. Nawr te, dyn ni'n cofio sut nath y stori ddechrau. Gen i weld swn i'n gallu mynd trwy o. Nawr te, oedd gen Gerald yn isten dal, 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 doedd? Achos mae'n dal, dal, dal. A dyn gen o'r gwrw hir, hir yma. A ddech chi'n cofio oedd y gwrw hir yn edrych ochr i ochr. Ochr i ochr. Be ni'n edrych fyny? I'r haul! A'r haul yn tywynnu. Haul tywynnu. Oh, oh, a'r chwys. O, oh, dyn ni'n gallu tynnu chwys ffwr. O, oh, mae'n boeth. A cofiwch tynnu chwys ffwr rwy'n arall. O, mae'n boeth. O, oedd, mi oedd. A wedyn oedd gen o'r goesau. A be, gyda coesau hir, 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 a penigliniau bandi, da chi'n cofio? So mae penigliniau bandi, yn ochr i ochr fan hyn. A be oedd yn digwydd i Jen? Oedd o'n cwmpa drosodd. O, o, cwmpa drosodd. O, dyn ni'n gallu neud hwnna eto. So, mynd ochr i ochr, ochr i ochr. Och ia. Ac oedd o'n cwmpo dros, cwmpo dros. O! A wedyn, ethon ni i mlaen i dawns. O! Y jungle. Cyn dawns y jungle. Be oedd Gerald yn bita to? O, oedd y dail. Da chi'n gallu bita? A be welon ni? Nathon ni weld y pili pala. Nawr, da chi'n cofio allan y pili pala fel hyn? Neu allwn ni croesi fel hyn, a'r peli pala mynd fel hyn. Neu allwch chi wneud dennyn mawr fel chyd chi'n pili pala mawr. Fyny a lawr fel hyn, fyny a lawr. O, fel chi, a'r lliwiau prydferth yma. O, a ffwrdd â ni i Dawns y Jyngl, lle wnaethon ni weld y llew. Da chi'n cofio beth y llew wneud? 1, 2, 3, ra! Eto, 1, 2, 3, ra! A wedyn wnaethon ni weld y zebras. Da chi'n cofio'r lliw y zebras? Be o'n i'n meddwl nhw? Pink? Ne, dim pink. Gwyn a du. A wedyn tu nôl y zebras, oedd gennych chi'r crocodile. A'r crocodile, da chi'n cofio allan ni'n mynd snap, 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 snap. Neu allan ni'n mynd snap, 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 snap. Neu mae'r crocodile mawr yn dod. A dych chi'n barod? 1, 2, 3, snap! O, dyn ni'n barod? 1, 2, 3, snap! O, o, dwi'n yn licio crocodile. Well gen i llew. O, un o druan o Gerald. Ddim yn hapus achos oedd o methu dawnsio achos ei penigliniau fo. O, ac eisiau ni gweld beth sy'n digwydd nesaf. Gen i weld. O, o, dyn ni'n gallu gweld mae'r rhinos yn dawnsio. Nawr te. O'n nhw'n dechrau walsio. Nawr te. Eisiau ni trio walsio? Allwn ni trio fo. Eisiau ni trio fo. Nawr ni trio fo ni eistedd lawr a dwi'n rhoi cerddoriaeth ymlaen. O'n i'n walsio. Nawr te. Gen i weld. Eisiau ffeindio cerddoriaeth yn gorflin. So dwi'n lawr fan hyn, a dyn ni'n mynd i just mynd ochr i ochr, siglo i ochr. I wasio, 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 wasio. Dyn ni'n gallu trio hwn yn sefyll fyny. O, dyn ni'n gallu sefyll fyny. Neu allwch chi dal eich partner. Allwch chi dal eich partner. A wasio fel hyn. O, ar ei wasio. O, yn ysgafn ar ei draed. Da ni fel y rhinos yn welsio. Allwn ni trio hwnna'n eistedd lawr eto. Welsio, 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 welsio. O, ardderchog. O, ardderchog. Da iawn chi. Troi y dwylo, troi y dwylo, troi y dwylo, a twistio. Mae rhinos yn twistio. Ti'n gallu twistio. Ww, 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 ww. Twistio, twistio, twistio. Nawr te, swn i trio chydig bach o hwn efo music. Swn i... Dyn ni'n twistio. A wedyn rownd. Eisiau trio mewn sefyll fyny? Efo'ch partner, da chi'n gallu twistio. Dyn ni'n twistio. Twistio. A wedyn rolio. A wedyn twistio. Oh. Ww. Ardderchog. O, eisiau ni weld be arall sy'n digwydd y stori. O, be arall? Nhw'n gwneud y tango. Y tango. Na, mae cefn syth. Da ni'n gallu gwneud cefn syth fel hyn. Eisiau ni gweld ychydig bach o tango. Cefn syth. Swn i'n fel hyn. Dim brechu ffordd arall. Ac eto. Ac eto. Eisiau ni trio fo'n sefyll fyny. Dechrau efo tango. So ni'n mynd cerdded. Da ni'n clymu ffordd arall. A nôl. Ac eto. Ardderchog. Da iawn chi. So da ni wedi bod am neu chydig bech o dawns y jwngl. A gen i gobeithio, tro nesa 'dyn ni'n dod i'r stori, allwn ni weld beth sy'n digwydd i Gerald, gallwn? Allwn ni weld beth sy'n digwydd? Achos 'dyn ni wedi bod yn brysur, dydyn ni? Nawr te, 'dyn ni wedi cynhesu lawr nawr, a gan gobeithio dod nôl i Dancing Jungle ni. So na i cau y llyfr. A 'dyn ni'n mynd i rhoi ein traed o flaen. Dych chi'n gallu mestyn eich traed o flaen chi. Fel hyn. A wedyn dwi'n rhoi chydig bach o gerddoriaeth ymlaen. Reit te. Nawr te, dyn ni'n cofio am yr haul allu ymestyn. Felly wneud hwnna eto. O, pan mae'n boeth mewn jyngl. gweld chi tro nesa. Ta-ta!